Yini nani, hlalani phantsi ke sana, hlalani phantsi. Yewethu, ingathi sikhawuleze samjaja uFani Masemula ke sana. Yewethu, uFani Masemula ebeseqongeni namhlanje. Ebeseqongeni. So obviously guys ke, into ibisenziwa namhlanje, obviously uGeneral Mkhwanazi uyithethile yakhe ipart ne, and then obviously if igama lakho belimentioniwe, kuzawufuneka ke ngoku nawe ufike and fill in the gaps uba bekusenzeka ntoni wena ngexesha lakho, yabo? Yeah. So uGeneral Mkhwanazi, if niyakhumbula kakuhle, uthe into nokubana, guys, niyakhumbula na? Because apha iindaba zabantu kufuneka uzinqaye, because ndinixelele bana uGeneral Mkhwanazi uyimentionile into yoba last year ngoDisemba bebeye emngcwabeni, upresident, not upresident, uminister ebekhona kuloo mngcwabo, national commissioner, which is Fani Masemula, ebekhona kuloo mngcwabo. Kwathiwa xa kuphunywa emngcwabeni, wathi lo unguminister wathi, "Ha-a, mna ndisezaba khona apha e-KZN." Wathi lona, "Mna ndiya elifini, ndiya kwileave and ndizawubuya." Akatsho uba uzawubuya nini, but uthe uya kwileave, yabo. So he's going away, he's going on holiday, if niyakhumbula loo nto ndiyithetha. Fine, kuyabuywa ke kwiholiday, kuyabuywa kwiholiday, ubuyile ke ngoku kwiholiday, kuyabuzwa ke ngoku, wena ubuya kwiholiday, uyabuya kwiholiday, uGeneral Mkhwanazi uyakuxelela uba nako ke uminister, njengoba ubungekho, uchithe i-political killings task team, wena uthini ngaloo nto? Uthi yena uFani Masemula ke ngoku, "Obviously khandingqinelane naloo nto and immediately ndacontacta uminister ba, minister, uyenza njani into enje ungandazisanga?" Wayiexplaina kamnandi uFani Masemula yonke loo nto. Wathi yena bana iminister is responsible for i-strategy, meaning that iminister is responsible for saying bana as thina apha esipoliseni we're gonna focus on one, two, three, these are the priorities that we're gonna focus on, right? And then yena as i-national commissioner then needs to say, "Okay, this is the how," meaning that i-operation like yindawo yakhe ukuba okay, sizawuyenza njani yonke le nto. Kuzawufuneka sivule i-task team ethile, kuzawufuneka sivule iunit ethile, kuzawufuneka sithi, kuzawufuneka sithi, kuzawufuneka sithi, yabo. Uthi leyo yi-responsibility yakhe, ayo-responsibility yeminister. Akutsho mna ke, kutsho uFani Masemula phaa eqongeni. Hayi, fine, kuvunyelwane naye uFani Masemula, kuthiwa okay ke. So uthini ke ngoku uminister wena xa usiya kuye usithi, "Hayi mani minister, andingqinelani nesi sigqibo sakho soba uchithe le team"? Uthini uminister? Hayi, kuthiwa watshona evela, watshona evela uminister ke lo, utshona evela. Kuthiwa watshona evela uminister, wabetshona evela uminister, wagqibela ngelithi, "Ndim uboss wakho and ngoku i-instruction ndiyinikezile and ke ngoku ayikho enye into ezawuphinde yenzeke. Wena if ufuna undixelela uba uhow yenziwa njani le nto, kwafuneka undenzele iripoti etshoyo uba le nto yenziwa njani, then sibone uba sizawuthini." Yava? Hayi nyhani, kanti utsho ukuba uthi uFani Masemula, hayi kanti utsho endodeni. Uthi, "Hayi, ndahamba nyhani, ndayohlala phantsi." Wenza iripoti ke, wayigqiba iripoti yakhe. Uthi wayisenda tyurukudu, uyisendela uminister, tololo ireply. Uthi usayilindela namhlanje ireply kaminister kuloo report, uba uminister wareplya wathini. Hayi fine, bathi ke ngoku okay, siyakuva. Kutsho aba ke ngoku baphaa kwicommission, kuthiwa, "Hayi, siyakuva ke ngoku, okay." So wathini ke ngoku after uminister engakuphenduli kuyo yonke le nto yakho? Wathini? Zeziphi ezinye iziteps, okay, oye wazithatha after? Remember noMkhwanazi bebuziwe uba zeziphi iziteps azithathileyo before abe kanti uya kwimedia. Kubuzwa ke ngoku apha kwinkunzi general le, national commissioner, kubuzwa i-national commissioner le. Hayi fine, uthi ke yena ke after engamanyelwanga nguminister, uye waya straight kupresident. Itsho kaloku iprotocol, bantasi, ithi you speak to your line manager. If awuwini, you go to their line manager, which is in this case the president. Uthi waya kupresident, wafika wamcacisela uba ipresident, kukho into enje nakanje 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 eyenzekayo, and ke ngoku kule nto eyenzekayo mna andivumelani nale nto yenzekayo, because isizathu endisinikwayo sesobana like le team ayisebenzi, kwathini kwathini kwathini, and that is far from the truth. Yabo, abecacisela upresident ubana, "Hayi president, kwathini kwathini." Athi upresident, "Hayi, ndizawuthetha naye lo unguminister." Hayi fine, nyhani athi lihambe ixesha, naye angambuzi ke ngoku upresident. Lihambe ixesha, uthi uye wabuyela kuye ke ngoku upresident esidaleni, because ebesithi qho xa edibana naye uthi akhe zathi umbuza ngale nto, yabo. Hayi ke, upresident nyhani abuyele kuye ke ngoku esidaleni, abemxelela bana, "Ha-a, ndithethile nominister," meaning uSenzo, "ndithethile nominister." Ya, wayigqiba apho, akamnikanga i-conclusion yoba ndithethile nominister kwathi kwathi kwathi, okanye ndithethile nominister and this is what we have decided together. Uvele wathi ndithethile nominister, meaning that everything is gonna remain as it is. Ndithethile kodwa ke nominister, njengoba ubusitsho uba mandithethe nominister. Yaphelela apho ke bantase into kaFannie Masemola. Uthi yena uyiyekele after eyinikeze kupresident, and then upresident akabuya ne-feedback, and then wayiyeka apho, njengoba seyizodutyulwa njengoMkhwanazi apha ezikrinini zethu. Ibe njalo ke ukuthi that's how he was involved. So uyabuzwa ke ngoku umbuzo phaa, kuthiwa wena xa unikwa i-directive yiboss yakho, isithi iboss yakho yenza into ethile, wena ube ungavumelani nale nto athi yenze, ungayenza na okanye awunoyenza? Wathi yena it depends. Kwathiwa yeyi, sithi awuvumelani nayo, so it depends on what into ungavumelani nayo, ungayenza na okanye awunoyenza? Wathi yena hayi, if andivumelani nayo bantase, andinoyenza. So sime apho ke noFannie Masemola. Uthi akaxelelwa nje uba makathi akangopopayi yena, ikafa akavumelani nento akayenzi. Itsho ke into. Uthi ke nje ndilibala nje nto enkulu kangaka, uthetha nento yobana yena kukho umntu othe kuye bucala ke ngoku, yava, bucala abadyurukudu booWhatsApp, yabo. Uthi kukho umntu othe kuye bana, "Yeyi wena, ba awuthanga popop, wena ba awuthanga popop, uCat Matlala is your deputy. Wena ucinga fanisa uba ideputy yakho nguSibiya qha." Athi hayi, ideputy yakho nguCat Matlala, uCat Matlala calls the shots, yabo. But uthe ke that matter is still under investigation, so akafuni uthetha kakhulu ngayo because it's still under investigation. Ndiyaqonda uba ke ngoku akafuni unikeza izityholo ne-evidence and all of that, umnikeza lo mntu amtyholayo i-upper hand. But ke uSibiya uyatyholwa futhi ngoba ziitshomi noCat Matlala. Cat Matlala mos nisamkhumbula. Siyanqaya ke, siyanqaya iindaba zabantu guys, must be, yabo. Cat Matlala mos nisamkhumbula uba uCat Matlala ngulo ubukwaba bakulolo etrongweni for i-attempted murder kaTebogo Thobejane. Yes, Cat Matlala lo unikeze uBheki Cele i-penthouse yakhe. Sithetha ngaloo mntu uyi-one. Kuthiwa yena noSibiya, Sibiya namkhumbula mos, untlonkulu. Kuthiwa yena noSibiya ke ngamathe nolwimi bantase. Kuthiwa yena noSibiya ngamathe nolwimi, but ke uthi ke uMasemola loo nto isezi-allegations, basayiphanda. So sikuloo nto ke, uyivale apho ke uSibiya bantase. Yeni nani, le country iphethwe zii-criminals. I'm not accusing anyone of anything, but I'm just saying if kuyakwazi uba umntu athi kwi-national commissioner yamapolisa athi wena une-deputy but awuzazi uba une-deputy.